2020 Улуу Кыайыы 75 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйдээх сыла. Аан дойдуну атыйахтыы аймаабыт Аҕа дойду сэриитэ киһи-сэргэ историятыгар умнуллубаттык суруллан хаалбыт. Биһиги биир дойдулаахтарбыт, хорсун буойуттар бу улуу сэриигэ бараннар хомойуох иһин аҥардара эрэ тыыннаах эргиллэн кэлбиттэрэ. Кинилэр кэккэлэригэр биһиги киэн тутта ааттыыр биир дойдулаахпыт Николай Николаевич Чусовской. Улуу Кыайыы 75 сыллаах үбүлүөйүгэр кини төрөөбүтэ 110 сылын туолар. Итиэннэ оруобуна бу күн, ыам ыйын 31 күнүгэр Сэбиэскэй Союз Геройа аата иҥэриллибитэ оруобуна 75 сыла. Ити гынан биһиги бу үс улуу күнү хайаан даҕаны бүгүн бэлиэтээн, ахтан-санаан ааһыахтаахпыт. Николай Николаевич Чусовской Албан олоҕун аартыга Бүлүү кытылыттан төрөөбүт Ньурбатыттан саҕаламмыта. Оҕо сааһа ырыаҕа ылламмыт, хоһооҥҥо хоһуллубут Куочайга ааспыта. Кыракый Николай оҕо эрдэҕиттэн олох хаһыҥа хаарыйан эрдэ дуоспуруннаммыта, боччумурбута. Оскуола боруогар аҕыс саастааҕар үктэммитэ. Сэбиэскэй былаас дохсун долгуннара Куочай Киллэм хонуутугар эмиэ кэлбиттэрэ. Ленин, комсомол диэн кынаттаах тыллар Туран эрэр уол сырдык баҕатыгар кыым сахпыттара, олох инники күөнүгэр угуйа ыҥырбыттара. Доҕотторунаан тутуспутунан комсомолга киирбитэ. Оскуола общественнай олоҕор нэһилиэк иһинээҕи түмсүүлэргэ сыстыһан улахан дьону тутуһан барбыта. Коля Чусовской 16 сааһыгар оччотооҕу Куочай оскуолатын биэс группатын бүтэрэн баран, дьон-сэргэ сүбэтин чугастык ылынан куоракка советскай партийнай оскуолаҕа үөрэнэ үрдэтинэ барбыта. Бу курдук Николай Чусовской олоҕун киэҥ аартыга аһыллан, аата аар-саарга аатырбыта, бүтүн Сойуус, дойду киэн туттуута буолбута. Билигин биһиги эдэр көлүөнэ дьон Николай Чусовской туһунан улуус түмэллэриттэн элбэҕи билиэхпитин сөп. Ол курдук, Николай Чусовской аатын сүгэр Антоновка орто оскуолатын түмэлигэр ыалдьыттыаҕыҥ. Николай Николаевич Чусовской Куочайга Александровка дэриэбинэтигэр 1910 сыллаахха ыам ыйын онус күнүгэр төрөөбүтэ. Быйыл кини төрөөбүтэ 110 сылын туолар, туолла. Николай Чусовской этэр этэ: «Мин саамай сөбүлүүр ыйым ыам ыйа» диэн. Ыам ыйыгар мин төрөөбүтүм, ыам ыйыгар уоттаах сиргэ барбытым, Ыам ыйыгар мин Советскай Союз Геройун аатын ылбытым, диирэ. 14 сааһыгар оҕолор тулаайах хаалбыттара. Эдьиийэ Таня уонна быраата Лёва. Отутус сылларга сүүрбэһис сыл бүтэһиктэригэр оҕолор хайдах даҕаны туспа бэйэлэрэ улахан киһитэ оҕолоро кыахтара суох буолан, кинини кинилэри убайдара Байбал Чусовской иитэ ылбыта. Бу оҕолоро кини кини оҕолоро болороллор, Байбал Чусовской болорор сэрии кыттыылааҕа. Инньэ гынан кини тулаайах оҕо буолан элбэҕи сатыыра, тулуурдаах оҕо этэ. Оҕолору кытта үрдээх иллээхтик оонньуур этэ диэн кэпсииллэр. Иккитэ үөрэххэ баран туттарса сатаабыта. Ол гынан баран бастакы сырыытыгар кини хойутаан хаалбыта. Онтон иккис сырыытыгар Бүлүүгэ дылы соҕотоҕун тыынынан эрдинэн баран, борохуокка олорон Дьокуускайдааҕы национальнай байыаннай оскуолаҕа үөрэнэ киирбитэ. 1931 сыллаахха үчүгэй үөрэхтээх национальнай байыаннай оскуоланы бүтэрбит уолу Омскайдааҕы байыаннай училищеҕа ыыталлар. 35 сыллаахха кини бүтэрэр уонна байыаннай сулууспата онно саҕаланар. Аҕа дойду сэриитэ саҕаланыытыгар Николай Чусовской Дальнай Востокка сулууспалыы сылдьыбыта. Сэрии саҕаланыаҕыттан рапорт биэрэрэ. Уоттаах сэриигэ миигин ыытыҥ диэн. Ол гынан баран командование ону сөптөөҕүнэн аахпатаҕа, инньэ гынан 44 сыллаахха уоттаах сэриигэ кини барбыта. 44 сыллаахха Киниэхэ икки орден туттарыллыбыта. Аҕа дойду сэриитин иккис степеннээх ордена уонна Кыһыл Знамя ордена. Кини 1945 сыллаахха түспүт хаартыскалара бу бааллар. Эдэр эрдэҕинэ Божа герой буолан баран кини кыһыл көмүс сулуһун иилинэн олорор, ону көрөбүт. Ото дьиэ кэргэнин туһунан этэр буоллахха, кини кэргэнэ Антонина Николаевна диэн нуучча норуотун кыыһа этэ. Уола Валерий Николаевич Чусовской. Учуонай. Сиэннэр, билигин сиэннэрэ бааллар. Ону көрөр буоллаххытына бу Федор Охлопковтан түһэн турар хааскытын көрөҕүт. Бу Федор Охлопков манна өссө герой аатын ыла илик 65 сыллаахха. 2005 сыллаахха сквер аһыллыбыта. Ол саҕана билиҥҥи оройуон баһылыга Алексей Михайлович Иннокентьев биһиэхэ баһылыгынан үлэлиир этэ ол кэмҥэ. Онтон 2017 сыллаахха наһаа үчүгэй, тупсаҕай оҥоһуулаах Николай Николаевич Чусовской памятнига кэлэн турбута кини аатынан скверга. Кини төрөөбүт күнүгэр ыам ыйын онус күнүгэр биһиги эбэһээт өрөбүл да буолбутун иһин оҕолорбутун кытта бессмертнай полка таххаммыт Чусовскойбутун саныыбыт, киниэхэ махтал тылларын этэбит. Өрөспүүбүлүкэ улахан түмэллэрин ахсааныгар киирэр Ксенофонт Дмитриевич Уткин аатынан норуоттар доҕордоһууларын түмэлэ буолар. Ньурбабыт киэн туттар киһитэ, профессор, бөлүһүөк Ксенофонт Дмитриевич олохтоон хаалларбыт фондатыттан киһи үгүһү билэр, иҥэринэр. Биһиэхэ норуот доҕордоһуулара музейга Эвескович Герой Николай Николаевич олоҕун каччыктары кэпсиир материаллар балайда бааллар. Онтон биһиги туттарбыт диэн бу Николай Николаевич тус маллара биһиги харалтаатылар. Биһиги оннуттан урукку экспедицияларыгар буһар оҥоһуллуохтаах экспедицияҕа көрдөрөр былааннаахпыт. Онтон бу этэр буоллахха, Николай Николаевич кэлин герой аатын бу чуолаан Берлин куорат ылыыга уже чопчулаан ыттахха бу Берлин куорат иннигэр Зейлов үрдэллэрэ, норуот түмэллээх үрдэллэрин ылыыга онно герой тутууну көрдөрөн герой аатын ылбыта. Бу төрдүн биэс сыллаахха. Онно кини бу бэйэтин илиитинэн ол операцияны уруһуйдаабыт бу кумааҕылар бааллар. Ол калькаҕа бу бэйэтэ түһэр кини байыаннай үөрэхтээх бэйэтэ батальон аҕыйбытын киһи буолан бу чертеһу бу картаны оҥорбут оннук үөрэтэллэр. Инньэ гынан бу ол быһыытынан кини маннык оҥортобут бу калькалар бааллар. Холобур, кини буоллаҕына батальон командира этэ, комбат. Инньэ бу хайдах курдук, хайдах быһыылаахтык бу Зреловскай үрдэллэри ылбыттара бу кини маннык биһиги маннык турбуттара, оннук турбуттара диэн барытын бу бэйэтин илиитинэн уруйдаабыта бу биһиэхэ биир күндү экспонат буолар. Герой олоҕун кэрэһэлиир. Ол курдук оттон Николай Николаевич Божкой Зрелый үрдэллэрин ылан, ону туораан бу биир бастакыннан бу Берлин көктөммүт киһинэн олор ааттаах кэннэ онно кини бу Берлини штурмалааһын кини хаамый бу Берлин куорат киинигэр дылы эрэлээтиибит. Ол курдук кини кини батальона бу Берлиҥҥэ рейстаах турар болуоссата бар бытта. Ол болуоссаты бу Николай Николаевич Высокой батальона ыраастаабыт. Ол аата кини хаамый бу фашистскай Германия тэбэлүрэҕэр бу рейстааҕы ылсыы олох бааччыбыт тыл киһинэ буолар. Онно кини бу бу ыам ыйыгар ити ылаллар рейстааҕы. Онно бу рейстааҕы урусхалламмыт истиэнэлэригэр кини бэйэтин аатын үйэлэргэ автографынан суруйбута историяҕа бар. Ол курдук Николай Чуоской из Якутии диэн оҥорбут эбит. Ол туһунан бэйэбит бу историческай материаллартан көрөн билэбит. Онтон бу Николай Николаевич баран кини Дьокуускайга көрүллэбит. Онно кэллэ кэлэ ататтан бу Ньурбаҕа эригэн кэлэ түһэбит. Ити төрдүн алтааллаахха. Ол кэлэн бу төрөөбүт дойдутугар Кочайга онно оскуолаҕа көрсүһэ кубуттар. Ол туһунан эмиэ улахан архаайдарга уһуллубута баар, дьон ахтыытыгар баар. Онно оттон бу ыһыахтарга кини бочуоттааҕы ыалдьыт быһыытынан мэлдьи ыҥырыллар эбит. Олор бу 60 сыллартан ыһыахха массыынанан киирэн иһэр ол баар. Маны таһынан кини кэлэн бу нэһилиэнньэни кытта аһылалтаны кытта көстөр холобур Акабаҕа кэлэн нэһилиэнньэни кытта көстө турар бухаастата бар. Маны тэҥэ уоллааҕы бу хаалтылар уоллааҕы бу райком хаалтыттан кытта түспүт хааскара онон хааскалар элбэхтэр. Кинилэр араас бу дьөпсүөлэргэ эргинэн дьоннор холобур ити оҕолорго зарница диэн оонньуу баар диэн. Онно тиийэн тыл этэ турара, оҕолору кытта көрсүһүүлэргэ тыл этэ турара, онно хааскалар. бааллар. Аны туран кини Кочайга ийэтин уҥуоҕун бу таастан бэйэтэ акаастаан аҕалан оҥотторон бу оҥорон бу хаарыстаан түспүт дьолу баар. Онно бу тус маллара буолла ышкыыта кошелек маалига бар. Маны таһынан интириэһинэй урук баар бу Нелюгурьев холтун оҕолоро биһиэхэ туһалаах буруйбуттар музей үлэһиттэригэр. Ол курдук ол аҕалаата били пионерскай отрядтар били ааттаалааллар дибээлэригэр. Онно бу Нелюгурьев оскуолатын оҕолоро Троской Николай Николаевич аатын ылыахпытын баҕарабыт. Ол эрэн кини туһунан Биһиэхэ билэр эппит, онон биһиэхэ ол туһунан материалларытын, ырдатын, онно теория оҥоругар кини аатынан ааттаах этэрээттэр бааллар диye. Биһи олору кытта шефтэһии түбүт буо диэн оннук ис хоһоонноох маннык курдуктар. Онно Базал Победа бу СССР биллээх көстөрүн центральный музейа, тохтулахан, үрдээх улахан музей каталога бар. Ол каталогка бу Николай Николаевич киирээндер. Хааската биллэр хааска эмиэ биир халаттан үс үс киһиннэн герой аатын ылбыт бу снайпер холотоллотон түспүттэрэ. Бу кинилэр каталогтара киирээччи. Маатаар бастан бу формата эмиэ бу билин холотороллот. Иннаттан кэнниттэн эмиэ алгыы бу армияда тэбэ баспатаҕа. Олор кини бэйэни солорго иккистээн ылыллан Өр оскуолабыта танковай железнодорожный войскаларга ол онтон формата бу турар. Ол курдук биһиги чулуу буолбут Николай Иванович бу Кочайттан Кыраранынан тахсан бу ыраах бу улахан бу кырыктаах илиигэ Ийэ көмүскэ өстөөх арҕаҕын биллин штурмалаһан албан оҕолоро киһинэн буолар. Онно кинилэр бу дойдутун кытта олох эбэһэ баспатаҕын элбэх хаартыскалар даҕаны дьон ахтыытын туоһулууллар. Онон буоллаан бу биһиги атын буолар кини аатын мэлдьи өрө тутаһан дьарбыт биллэр. Үүнэр көлүөнэлэргэ кини аатынан холобур тутаммыт, иитэрбит, иитэргэ дьулуһарбыт баһаамай сөптөөх. Саха сирин саамай кырдьаҕас Емельян Ярославскай аатынан Саха государственнай түмэлигэр Герой сулуһа уонна уордьаннара харалла сыталлар. Биһиги биир дойдулаахпытыгар Николай Николаевич Чусовскойга үрдүк наҕарааданы Кремльгэ ыҥыраннар Союз старостатынан биллибит Михаил Иванович Калинин бэйэтинэн туттарбыта. Ол онно эппит үтүөкэннээх тыллара саха норуотун албан ааттыыллар үйэлэргэ өлбөөдүйбэт уһун үйэлииллэр. Ленин орденын кытта Кыһыл көмүс сулус мэтээли уонна Советскай Союз Геройун үрдүк аатын иҥэрии туһунан грамотаны туттара туран Михаил Иванович Калинин «Эн, саха норуотун уола, Икки төгүллээх уонна үс төгүллээх герой буоларгар баҕарабын. Эн хорсун-хоодуот быһыыгынан бүтүн саха норуота уонна биһиги советскай дойдубут бүтүннүүтэ киэн тутуннун диэн иһирэх тылларынан эҕэрдэлээбитэ. Бу долгутуулаах тыллар иэйэр куттара билигин даҕаны сүрэхпитигэр курдаттыы кууһар күүстээхтэр. Куочай киэҥ хонуутуттан үүнэн тахсыбыт Герой Чусовской дорҕоонноох суола Берлиҥҥэ тиийбитэ, эстибит Рейхстаг истиэнэтигэр Николай Чусовской из Якутии диэн историяҕа умнуллубат автограбын хаалларбыта.